Oye, juega conmigo. No podemos jugar. Domestícame. ¿Qué es eso? Significa crear un lazo. Para mí, tú no eres más que un niñito entre cientos de miles de niños más. Yo no te necesito. Y tú no me necesitas. Para ti, no soy más que un zorro entre otros miles de zorros. Pero si me domesticas, nos necesitaremos.